សួស្តីអ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីមេរៀនមួយដែលមានចំណងជើងថា Dyslipidemia ដែលមាននៅក្នុង pharmacology ចឹងក៏អត់ខាតពេលយូរយើងមើល introduction ទៅលើ Dyslipidemia វិញម្ដងចឹង Dyslipidemia នេះគឺមានន័យថាគឺជាការកើនឡើងនៅកម្រិត total cholesterol ហើយនឹងមានការនៅ low density lipoprotein LDL cholesterol និង triglycerides ហើយប៉ុន្តែបែរជាចុះទៅលើ high density lipoprotein ឬក៏ HDL cholesterol ហើយឬក៏មានការបូកចូលគ្នានៃ abnormality ទាំងអស់នេះហើយចំពោះ pathophysiology វិញចឹងចំពោះ cholesterol triglycerides ហើយនិង phospholipids គឺវាត្រូវបានធ្វើចលនា transported នៅក្នុងឈាមជា complexes of lipid ហើយនិង protein ឬក៏គេហៅថា lipoprotein ហើយចំពោះការឲ្យមាន LDL ឡើងខ្ពស់នេះអាចឲ្យ risk factor ឲ្យចេញជា oxidize LDL ដែលវាអាចខូចឬក៏ធ្វើឲ្យមាន injury ប៉ះពាល់របួសទៅលើ endothelium ហើយបន្ទាប់មកគឺអាចឲ្យមាន excessive homocysteine ដែលឲ្យមាន endothelial dysfunction ហើយនិង cellular interaction culminating នៅក្នុង atherosclerosis ហើយចំពោះ clinical cam ជា symptom របស់គាត់អាចមាន angina, myocardial infarction, arrhythmia, stroke, cerebral arteriosis, abdominal aortic aneurysm ហើយនិង sudden death ហើយចំពោះ primary ឬក៏ genetic lipoprotein disorder ហ្នឹងគឺចែកចេញជា6 categories ទី1គឺមានគីឡូមីក្រូមចំពោះ category ទី1ហើយចំពោះ category ទី 2A គឺមាននៅការកើនឡើងឬក៏ខូចទៅលើ lipoprotein ទៅលើ LDL ចំពោះ 2B វិញគឺមាន LDL បូកជាមួយនឹង very low density lipoprotein VLDL ចំពោះ disorder category ទី3គឺមាន intermediate density lipoproteinទី4ចំពោះ category ទី4គឺមាន VLDL ហើយចំពោះ category ទី5គឺមាន VLDL បូកជាមួយនឹងគីឡូមីក្រូមហើយចំពោះ secondary form of dyslipidemia also exists ហើយនៅ several drug classes មួយចំនួនអាចឲ្យប៉ះពាល់លើ lipid level ដូចជា progestin, niacin, diuretic, glucocorticoid, beta blocker, isotretinoin, protease inhibitor, cyclosporin, mirtazapine ហើយនិង sirolimus ហើយចំពោះ primary defect នៅក្នុង familial hypercholesterolemia គឺវាអាចមានលទ្ធភាពក្នុងការភ្ជាប់ទៅនឹង LDL ទៅជា LDL receptor ឬក៏ LDL air ដែលវាធ្វើឲ្យមានការខ្វះទៅលើការបំបែកទៅលើ LDL degradation តាមរយៈកោសិកានិង unregulated biosynthesis of cholesterol ហើយចំពោះ clinical presentation អ្នកជំងឺដែលមាននៅ dyslipidemia នេះវាច្រើន asymptomatic ជាច្រើនឆ្នាំហើយករណីដែលគាត់មានរោគសញ្ញាវិញគឺគាត់មានអាការៈ chest pain, palpitation, sweating, anxiety, shortness of breath, abdominal pain, loss of consciousness ឬក៏ difficulty with speech or movement ហើយវាក៏ពឹងផ្អែកទៅលើកម្រិតនៃ abnormality ទៅលើ lipoprotein ផងដែរហើយរោគសញ្ញានៅពេលយើងធ្វើ physical examination អាចរួមមានដូចជា congenital symptoma មានធ្វើឡើងលឿងនៅស្បែក febrile polyneuropathy, high blood pressure និង increased body mass index ឬក៏ VASI ហើយនេះគឺជារូបភាពដែលបង្ហាញអំពី risk factor ដែលមាននៅក្នុង dyslipidemia គឺទី1តើតើជាមួយនឹងអាយុអាចបុរសធំជាង45ឆ្នាំស្ត្រីធំជាង55ឆ្នាំឬក៏មាន premature menopause without estrogen replacement therapy មាន family history of premature coronary heart disease, defined myocardial infarction or sudden death before 55 years of age នៅក្នុងឪពុកឬក៏បុរស either male first degree relative នឹងឬក៏ before 65 years of age in mother or either female first degree relative ហើយអាចមាន cigarette smoking, hypertension ធំជាងស្មើ140លើ 90 មីលីម៉ែត្រ/គីឬក៏កំពុងប្រើ anti hypertensive medication អាចមាន low HDL cholesterol តិចជាង40
microgram per deciliter ឬក៏តិចជាង 1.03 millimole per liter ហើយចំពោះយ៉ាង assist ទៅលើ dyslipidemia វិញគឺគេបោះទៅលើ fasting lipoprotein profile អាចមើលទៅលើ total cholesterol LDL HDL triglycerides នៅចំពោះអដាលណាដែលមានអាយុ20ឆ្នាំឬក៏ធំជាង20ឆ្នាំយ៉ាងហោចណាស់5ឆ្នាំម្ដងហើយវាអាច measure ទៅលើ plasma cholesterol triglycerides និង HDL level បន្ទាប់ពី12ម៉ោងនៅពេលដែលគាត់អត់ញ៉ាំអីដោយសារតែ triglycerides អាចកើនឡើងខ្ពស់នៅកន្លងពេលញ៉ាំអី total cholesterol is only modestly affected by fasting ហើយយើងអាចកណនីទៅលើ LDL ផងហើយនៅ LDL ផងដែរដូចជាគុណករណីកណនី LDL យើងគ្រាន់តែយកចំនួន triglycerides ចែកនឹង5ហើយមក LDL វិញយើងយក total cholesterol ដកជាមួយនឹងកតាបូកនៃ LDL បូកជាមួយនឹងHDL ហើយទៅតាមរបស់យើងគោលដៅរបស់នៃការព្យាបាលរបស់យើងគឺបន្ថយនៅ total ហើយនឹង LDL cholesterol ហើយដើម្បីបន្ថយ risk កុំឲ្យមានទៅលើអ្នកជំងឺឬក៏កុំឲ្យមានការកើតឡើងហើយម្ដងទៀតដូចជាយកកាតា infection China heart failure ischemic stroke or peripheral artery disease ហើយ risk bonus risk categories modify the goal and modality of LDL lowering therapy មានដូចជាជាមួយគឺ higher risk គឺជា risk ដែលខ្លាំងជាងគេគឺអ្នកជំងឺជាអ្នកជំងឺដែលមាន coronary heart disease ឬក៏មាន coronary heart disease risk equivalent risk for coronary event is at least as high as for established coronary heart disease ធំជាង 20% ក្នុងរយៈពេល10ឆ្នាំឬក៏ 2% ក្នុងមួយឆ្នាំហើយចំពោះទី2គឺ moderate high risk វិញគឺមាន2ឬក៏ risk factor ច្រើននៅក្នុងរយៈពេលណាមួយដែល10ឆ្នាំបន្ទាប់មកអាចriskទៅជា coronary heart disease ពី10ទៅ20% ហើយចំពោះcategory ទី3គឺ moderate risk គឺមាន2ឬក៏ more risk factor 10ឆ្នាំក្រោយ risk ទៅជា coronary heart disease 10% ឬក៏តិចជាង 10% ហើយចំពោះ low risk វិញគឺពីគាត់មាន risk អាចអត់មានឬក៏មាន risk factor មួយដែល associated រយៈពេល10ឆ្នាំដែលឲ្យមាន coronary heart disease នោះតិចជាង 10% ហើយនេះគឺជាតារាងដែលបង្ហាញអំពីកម្រិត LDL cholesterol goal ហើយនឹង cut point for therapeutic lifestyle changes ដែលសកាត់វាTLC និង drug therapy in different risk category ជាងក្នុងករណីដែលគាត់ដែលមាន high risk ដែលមាន coronary heart disease ក៏មាន coronary heart disease risk equivalent ដែល10ឆ្នាំ risk ធំជាង 20% ហ្នឹងគឺ LDL goal គាត់គឺត្រូវតិចជាង100 millimole per liter ហើយអាចត្រឹមតិចជាង70ក៏បានដែរហើយចំពោះ LDL level ដែលយើងចាប់ផ្ដើមឲ្យមាននៅ therapeutic lifestyle changes គឺករណីគាត់ធំជាងស្មើ100 millimole per liter ហើយ LDL level ដែលឲ្យគួរតែឲ្យថ្នាំព្យាបាលគឺធំជាងស្មើ100ដែរហើយឬក៏អាចនៅចន្លោះតិចជាង100ក៏អាចយើង consider ឲ្យមាន drug option ដែរហើយចំពោះអ្នកដែលមាន moderately high risk វិញគឺមាន risk factor 2បូកដែលមាន10ឆ្នាំអាច risk ទៅមានcoronary heart disease ហ្នឹងពី10ទៅ20% គឺយើងត្រូវLDL goal របស់យើងគឺត្រូវតិចជាង130ហើយនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើ therapeutic lifestyle គឺនៅពេលដែលកម្រិត LDL ហ្នឹងគឺធំជាងឬស្មើ130ហើយករណីឲ្យថ្នាំក៏ធំជាងស្មើ130ដែរហើយចំពោះ moderate risk វិញគឺមាន risk factor 2បូកហើយអាចរយៈពេល10ឆ្នាំ risk របស់វាតិចជាង 10% គឺយើងឲ្យចាប់ផ្ដើមព្យាបាល LDL goal របស់យើងឲ្យតិចជាង130ហើយករណីឲ្យមានtherapeutic life change ក៏ធំជាងស្មើ130ហើយដល់ពេលឲ្យត្រាក់វិញគឺធំជាងស្មើ160ហើយចំពោះ low risk ពី0អត់មាន risk ឬក៏មួយ risk factor តិចជាងយើងត្រូវមានការ
goal របស់យើងគឺទៅតិចជាង160ហើយនៅពេលយើងឲ្យមានការព្យាបាល therapeutic lifestyle change វិញគឺធំជាងស្មើ160ហើយក្នុងករណីប្រើថ្នាំលុះត្រាតែធំជាងឬស្មើ190ហើយយ៉ាងពីការព្យាបាលដោយមិនប្រើថ្នាំវិញគឺយើងត្រូវធ្វើ therapeutic lifestyle changes no first visit including dietary therapy weight reduction and increased physical activity ហើយក៏ encourage ឲ្យមាន physical activity of moderate intensity 30 minutes a day for most days of the week ហើយយើងត្រូវធ្វើ assist patient with smoking cessation and control of hypertension ក៏ឲ្យគាត់បរិភោគអាហារដែលមាន fiber ដូច oat bran pectin psyllium ដែលអាចបន្ថយនៅកម្រិតតូតាឬក៏ LDL cholesterol ពី5ទៅ20% fiber ទាំងអស់នេះអាចមានប្រយោជន៍ក្នុងការឲ្យគាត់បាត់នៅ constipation associated with bile acid resin គឺ BAR ហើយក៏ក្រៅពីហ្នឹងឲ្យគាត់បរិភោគនៅ fish oil ខ្លាញ់ត្រី fermentation ដែលវាបន្ថយនៅ triglycerides VLDL kilomicron but it either has no effect on total and LDL kilomicron may elevate this fraction ហើយចំពោះរូបភាពនេះគឺបង្ហាញអំពី macronutrient recommendation សម្រាប់ therapeutic lifestyle changes អញ្ចឹង component total fat យើងត្រូវឲ្យគាត់បរិភោគតែ25ទៅ35%នៃ total calorie ហើយចំពោះ dietary fiber វិញគឺ20ទៅ30ក្រាមក្នុងមួយថ្ងៃចំពោះ protein គឺប្រហែលជា15%នៃ total calorie ហើយចំពោះ carbohydrate គឺ50ទៅ60%នៃ total calorie អញ្ចឹងយើងចូលដល់ចំណុចទាក់ទងជាមួយនឹងការព្យាបាលតាមរយៈការឲ្យថ្នាំវិញគឺ BA ឬក៏សកាត់វា bile acid resin ចំពោះ bile acid resin ដែលមានថ្នាំជា cholestyramine cholesterol cholesterol ហើយវាភ្ជាប់ជាមួយនឹង bile acid នៅក្នុង intestinal lumen ហើយវាមានអន្តរាគមន៍ទៅលើ enterohepatic circulation of bile acid ដែលវាបន្ថយនៅ bile acid poor size and stimulate hepatic synthesis of bile acid from cholesterol អញ្ចឹងធ្វើឲ្យមានការថយចុះទៅលើ hepatic cholesterol poor ដែលវាបង្កើនឲ្យមាន cholesterol pure synthesis and the number of LDL or នៅលើ hepatocyte membrane ដែលវាបង្កើនឲ្យមានrate of catabolism from plasma and lowers LDL level ហើយការបង្កើននៅ hepatic cholesterol pure synthesis ប្រហែលវាសមស្របជាមួយនឹងការបង្កើននៅ hepatic LDL production អញ្ចឹងចំពោះ bile acid resin នេះក៏វាអាចមុនឲ្យវាថយនៅពពុះ LDL ដែរប៉ុន្តែវាក៏អាចមានការកើននៅ hypertriglyceridemia នៅក្នុងអ្នកជំងឺដែលមាន combined dyslipidemia ហើយ BAR នេះក៏មានប្រយោជន៍ក្នុងការព្យាបាល primary cholesterolemia ចំពោះដូចជា familial hypercholesterolemia familial combined dyslipidemia and type 2A lipoproteinemia ហើយចំពោះ common gastrointestinal complaint វាអាចមានសារ effect ទៅលើកាពះដូចជា constipation bloating epigastric fullness nausea and flatulence ហើយការ manage របស់វាគឺដោយការបង្កើននៅ fluid intake increasing dietary bulk and using stool softeners ហើយ other potential adverse effects include impaired absorption of fat soluble vitamin A, D, E and K, hypernatremia, hyperchloremia, gastrointestinal obstruction and reduced bioavailability of acid drugs such as fibrin, nicotinic acid, tyrosine, acetaminophen, hydrocortisone, hydrochloric acid, loperamide and possibly iron ហើយចំពោះថ្នាំទី2គឺ Yasin គឺជាប្រភេទ nicotinic acid ដែលបន្ថយនៅ hepatic synthesis of LDL វាបន្ថយការសំយោគនៅ LDL ហើយចំពោះ Yasin នេះក៏វាបង្កើននៅ HDL តាមរយៈការបន្ថយនៅការកាត់បំបែករបស់ HDL ហើយវាគឺជា first line agent ឬក៏ alternative for treatment of hypertriglyceridemia and diabetic dyslipidemia ហើយចំពោះថ្នាំមួយទៀតគឺ Nispan or prescription only ត្រូវឲ្យ doctor ជំនាញឲ្យថ្នាំហ្នឹងហើយវា extended release Yasin formulation
ដែលមាន pure dermatologic reaction and low risk of hepatotoxicity ការលាយគ្នាជាមួយនឹង statin អាចមានការថយចុះយ៉ាងខ្លាំងរបស់ LDL និង increase in HDL ហើយចំពោះ nicotinamide not be used in the treatment of dyslipidemia ដោយសារតែវាមិនមាននៅ effectively lower cholesterol ឬក៏ triglyceride level ហើយចំពោះឆ្នាំទី3គឺ HMG CoA reductase inhibitor ដែលក្នុងនោះមានដូចជាពួក statin ឬក៏ atorvastatin fluvastatin lovastatin pitavastatin pravastatin rosuvastatin ហើយនិង simvastatin ដែលមានបន្ថយលើ 3-hydroxyl 3-methylglycerol coenzyme A ដែលមានសរកាត់ HMG CoA reductase ដែលមានអន្តរាគមន៍ក្នុងការបំលែងពី HMG CoA ទៅជា mevalonate the rate limiting step នៃ cholesterol biogenesis កើនឡើងថយចុះថយចុះហើយការថយចុះនៅ LD synthesis ឬក៏ lipodensity protein នេះគឺថយចុះហើយបង្កើន LDL catabolism measured through LDL air appear to be principal mechanism for lipid lowering effect ហើយចំពោះនៅពេលដែលប្រើជា monotherapy statin នេះគឺជា most potent total and LDL cholesterol lowering agent and among the best tolerated ហើយការលាយគ្នា combination therapy ជាមួយ statin ហើយនិង beta acid resin នេះគឺជា rational មួយដែលដោយសារតែចំនួននៅ LDL on វាត្រូវបានកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យមានការបង្កើននៅការបំបែករបស់ LDL cholesterol and cellular synthesis of cholesterol is inhibited and enterohepatic cycling of beta acid is interrupted ซึ่ง combination therapy with statin ជាមួយនឹង azacitidine វិញក៏វាជា rational ដែរដោយសារតែ azacitidine នេះគឺវាបន្ថយ cholesterol absorption across the gut border and add 12% to 20% further reduction when combined with statin or other drug ហើយចំពោះ constipation វាអាចលេចឡើងតិចជាង 10% ពួកអ្នកជំងឺមានលេបថ្នាំ statin ហើយ adverse effect របស់វាមានដូចជា elevated alanine aminotransferase elevated creatine kinase level myopathy and rarely rhabdomyolysis ហើយចំពោះថ្នាំបន្ទាប់ទៀតគឺ pipric acid ដែលមានថ្នាំដូចជា isoflurane phenylfiprate clofiprat ដែលវាមាន effective ក្នុងការបន្ថយនៅ LDL ប៉ុន្តែវាក៏ធ្វើឲ្យការឡើងផ្ទុយឲ្យមានការកើនឡើងនៅ LDL ដែលវាអាចលេចចេញឡើងនិង total cholesterol value may remain relatively unchanged plasma LDL concentration rise 10 to 15% or more with fibrate ពួក sulfite គឺបន្ថយការសម្យោគរបស់ LDL ហើយនឹង lessen extent ការថយចុះ apolipoprotein B with concurrent increase in the rate of removal of triglyceride-rich lipoprotein from plasma ចំពោះ fibrate នេះអាចមាននៅ rash dizziness and transient elevation in transaminase level and alkaline phosphatase may also occur fibrosing and probably phenylfibrate វាបង្កើតមាននៅពេលដែលប្រើពីរហ្នឹងអាចឲ្យកើននៅ risk ឲ្យមានការ stone formation ហើយក្នុងករណីអ្នកជំងឺដែលមាន renal insufficiency វិញអាចឲ្យមានយក satiety syndrome of myalgia weakness stiffness malaise and elevation in creatinine kinase and aspartate aminotransferase may occur both fibrate may potentiate the effect of other anticoagulants and the international normalized ratio should be monitored very closely with this combination ហើយចំពោះថ្នាំផ្សេងមួយទៀតគឺ Azacitidine គឺវាអន្តរាគមន៍ក្នុងការឲ្យស្រូបនៅ cholesterol ពី transponder of intestine making a good choice for adjunctive therapy ហើយចំពោះ approved monotherapy សម្រាប់ការប្រើ statin គឺដូរត្រឹមតែ10 mg ក្នុងមួយថ្ងៃអាចកំឡុងពេលញ៉ាំអាហារឬក៏គ្មានអាហារហើយការលាយគ្នា combination product with statin គឺលាយគ្នារវាង azacitidine បូកជាមួយ simvastatin ក៏អាចកំពុងតែមានលក់នៅទីផ្សារដែរឈ្មោះថា Statin ហើយវាគួរតែ
ថ្នាំគួរតែទុក reserve សម្រាប់ជំងឺណាដែលអាច tolerant ជាមួយ statin therapy ឬក៏ those who do not achieve statin lipid lowering with statin alone ចឹងយើងអាចឲ្យ combination with statin ហើយចំពោះថ្នាំចុងក្រោយគឺ fish ខ្លាញ់ត្រី fish oil supplementation ដែលវាត្រូវបែកចេញជា omega 3 polyunsaturated fatty acid ពីខ្លាញ់ត្រី the most commonly icosapentaenoic acid ឬក៏ EPA reduced cholesterol triglycerides LDL and VLDL and may elevate HDL cholesterol. Fish oil supplementation may be most useful in patients with hypertriglyceridemia. ហើយថ្នាំ fish oil អាចប្រើ Lowasa omega 3 acid ethyl ester ដូរវា4ក្រាម second as for 1 ក្រាម capsule 1 daily យើងអាចលេបម្ដង4គ្រាប់តែម្ដងឬ4ក្រាមតែម្ដងឬក៏2ក្រាមឬក៏ក្នុងករណីលេបគ្រាប់វាតែគ្រាប់វាតែ1ក្រាមតែយើងលេប2គ្រាប់រយៈពេល2ដងមួយថ្ងៃដែលប្រដាប់នេះវា lower ទៅលើ triglyceride បានរហូតដល់14ទៅ30% ហើយនឹងកើន HDL by 10%គួរការព្យាបាលបន្តទៀត complication of fish oil ឲ្យមានដូចជា thrombocytopenia bleeding disorder have been noted especially with high dose ពួក EPA នឹង15ទៅ30ក្រាម per day ហើយនេះគឺជារូបភាពដែលបង្ហាញអំពី effect of drug ថ្នាំដែលមានអំពើទៅលើ LDL ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកគ្នាអាចមើលខ្លួនឯងបានអញ្ចឹងយើងចូលដល់ treatment recommendation អញ្ចឹងចំពោះការព្យាបាល type 1 hyperlipidemia តម្រូវទៅលើការថយចុះនៅគីឡូមីក្រូដែលសារឆ្លាយចេញមកពីអាហារខ្លាញ់ជាមួយនឹងការបន្ថយបន្ទាប់ទៀតនៅក្នុង plasma triglyceride អញ្ចឹង total daily fat intake should be no more than 10 to 25 gram ឬក៏15% of total calorie. Secondary cause of hypertriglyceridemia should be excluded, and if present, the underlying disorder should be treated properly. Primary hypercholesterolemia or familial hypercholesterolemia, familial combined dyslipidemia, and type 2A hyperlipoproteinemia is treated with beta-acid, statin, niacin, or ercetamide. Combined hyperlipoproteinemia type 2B treated with statin, niacin, or sulfonylurea to lower LDL-C without elevating VLDL and triglycerides. High niacin is the most effective agent and may be combined with basiacid. For type 3 hyperlipoproteinemia may be treated with fibrate or niacin. ហើយចំពោះ type 5 hyperlipoproteinemia drug therapy ជាមួយនឹង fibrate ឬក៏ niacin indicated medium chain triglyceride ដែលវាអាចងាយស្រូបដោយគ្មាន kilometer formation may be used as dietary supplement for caloric intake if needed for both type 1 និង 5 អញ្ចឹងយើងចូលដល់ combination drug therapy អញ្ចឹងយើងត្រូវគិត consider after adequate trial of monotherapy and for patient documented to be adherent to the prescribed regimen ចំពោះការ screen យើងត្រូវធ្វើការ screen carefully បើសិនជា co-indication and drug interaction with combined therapy and consider the extra cost of drug product and monitoring ជាទូទៅ statin បូកជាមួយនឹង basiacid or niacin ផ្ទុះជាមួយនឹងឬក៏ niacin ផ្ទុះជាមួយនឹង BAR provide the greatest reduction in total and LDL cholesterol ចំពោះ regimen វាគឺយើងត្រូវធ្វើការកែសម្រួលដើម្បីបង្កើន HDL level ហើយគួរតែបូកជាមួយនឹង sulfonylurea ឬក៏ niacin bearing in mind that statin combined with either of these drugs may result in the greater incidence of hepatotoxicity or myositis ហើយចំពោះ familial combined dyslipidemia may respond better to fibrate and statin than to fibrate and basiacid resin ហើយនេះគឺជា
สำหรับมันที่จะต้องใช้treatment ទៅលើ hypertriglyceridemia អញ្ចឹងចំពោះ lipoprotein pattern type 1 3 4 5បូកជាមួយនឹង hypertriglyceridemia and this primary lipoprotein disorder should be excluded prior to implementing therapy ចំពោះថ្នាំវិញយើងអាចប្រើជាមួយយ៉ាស៊ីនដែលគួរតែប្រើជាមួយអ្នកជំងឺដែលមាន borderline high triglyceride but with risk factor of established coronary heart disease, family history of premature CHD, concomitant elevation or lower LDL and genetic form of hypertriglyceridemia associated with coronary heart disease. Alternative therapy រួមចូលមាន somfiprazole ឬក៏ phenofibrate, statin and fish oil. The goal of therapy is to lower triglyceride and LDL particle that they may be atherogenic, increase the LDL and reduce LDL. We are very high triglyceride associated with pancreatitis and adverse consequences. Management រួមចូលមាន dietary fat restriction, 10%នៃ calorie aspect, weight loss, alcohol restriction, and treatment of coexisting disorder. Drug therapy includes somfiprazole or phenofibrate, niacin, and higher potency statin, atorvastatin, pitavastatin, rosuvastatin, and simvastatin. Post successful treatment គឺត្រូវតែគាត់ថយនៅ triglyceride តិចជាង 500 mg ក្នុង 1 deciliter ហើយការព្យាបាលទៅលើ low HDL cholesterol គឺ low HDL cholesterol វាអាចជា strong independent risk predictor of coronary heart disease ចឹង ACP 3 redefine low HDL control as less than 40 mg ក្នុង 1 deciliter ឬក៏តិចជាង 1.03 ប៉ុន្តែ specify no go for HDL rising. In low HDL, the primary target remains LDL, but treatment emphasizes shift to weight reduction, increased physical activity, and smoking cessation, and to fibrate and niacin if drug therapy is required. ហើយចំពោះការព្យាបាលទៅលើ diabetic dyslipidemia វិញចឹងចំពោះ diabetic dyslipidemia ដែលវាសម្គាល់តាមរយៈ hypertriglyceridemia, low HDL and minimally elevated LDL. Suppose small than LDL is in diabetes is more atherogenic than larger, more buoyant form of LDL. High lower LDL តិចជាង 100 mg ក្នុង 1 deciliter នៅពេល LDL is greater ធំជាង 130 mg ក្នុង 1 liter. Most patients require simultaneous TLC and drug therapy. ហើយក៏ឡងពេលដែល LDL នៅចន្លោះពី 100 និង 29 intensify glycemic control, adding drug for atherogenic dyslipidemia, and identify LDL lowering therapy option. Statin are considered by many to be the drug of choice because of primary target is LDL. ហើយនេះតទៅជាមួយ evaluation therapy outcome ซึ่งចំពោះអ្នកដែលមាន short-term evaluation of therapy dyslipidemia គឺពឹងផ្អែកទៅលើចម្លើយ of diet and drug treatment as measured by total cholesterol. ហើយនៅក្នុងអ្នកជំងឺដែលព្យាបាលជាមួយ secondary intervention, symptom of atherosclerotic cardiovascular disease such as angina and intermittent claudication may improve over months to years. Symptoms ឬក៏ other external manifestation of dyslipidemia should request with therapy. Patient ជាមួយ BAS ជាមួយនឹង acid of reason therapy should have a fasting panel check every 4 to 8 weeks until a stable dose is reached. Check triglyceride at a stable dose to ensure they have not increased. Niacin នេះក៏ត្រូវការមាន baseline test of liver function, alanine, amylotransferase, uric acid, and glucose. Symptoms of neuropathy or diabetes should be investigated and may require creatine kinase or glucose termination. ហើយបុគ្គលជំងឺទទួលនៅ statin should have fasting lipid panel 4 ដើម្បីទៅ after the initial dose changes. Obtain liver function test at baseline and periodically thereafter. For patients that want to meet multiple risk factors established coronary heart disease, evaluate for progression in
and check out the risk factors such as blood pressure control, smoking cessation, exercise weight control, and glycemic control is diabetic. And this is the diet among high B classification of total the earth had the cholesterol triglyceride. អ្នកនរគ្នាអាចមើលលេខខ្លួនឯងបានហើយនេះគឺជាចំនួនថ្នាំដូរហើយកម្រិត daily dose ដែលយើងត្រូវលេបរាល់ថ្ងៃនិង maximum daily dose ហើយអ្នកនរគ្នាអាច stop វីដេអូដើម្បីមើលថ្នាំនេះបានអញ្ចឹងវីដេអូដែលយកពី Dyslipidemia ទៅបានបញ្ចប់សូមអ្នកនរគ្នានឹងទទួលបានចំណេះដឹងទៅជាមួយនឹងមេរៀននេះហើយអ្នកនរគ្នាជួយគាំទ្រដោយតាមរយៈ like ជាមួយ subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗទៀតសូមអរគុណ